Today's topic of botany is it is fertilization. Fusion of opposite gametes to form a diploid zygote is called fertilization. प्यारे बच्चों आप जानते हैं कि जब अपोजिट गमेट्स मीन मेल गमेट और फीमेल गमेट जब फ्यूज होते हैं तो इससे क्या होता है एक डिप्लॉयड zygote. A diploid zygote is formed. This process known as fertilization. And angiosperms, the male gamete is found inside the pollen grain producer anther. जो मेल गमेट होता है दे इट इज़ इनसाइड द पोलन ग्रेन, जो पोलन ग्रेन के इनसाइड में होता है, वाइल द फीमेल गमेट इज़ प्रेजेंट इनसाइड द एम्ब्रियो सेक. और इस तरह से जो फीमेल गमेट होता है, फीमेल गमेट वो होता है इनसाइड द इसी तरह से फीमेल गमेट जो होता है इज़ प्रेजेंट इनसाइड द एम्ब्रियो सेक ऑफ ओव्यूल, जो ओव्यूल के इनसाइड में होता है, यानी जो एम्ब्रियो सेक होता है ओव्यूल का उसके इनसाइड होता है फीमेल गेम, जिसको हम कहते हैं. तो इसको हम कहते हैं इट इज़ फर्टिलाइजेशन. जब यही ओव्यूल और ये एग फ्यूज़ होते हैं तो उसको हम कहते हैं कि ये होती है फर्टिलाइजेशन. The male gametes after pollination is carried to the egg by pollen tube. This type of fertilization is known as sphenogamy. तो यही फर्टिलाइजेशन होती है जिसमें मेल गमेट जो होता है आफ्टर पोलिनेशन जब कैरी करता है थ्रू विंड और थ्रू वाटर या और एजेंट से पहुंचता है स्टिग्मा पर, और स्टिग्मा के बाद पोलन ट्यूब की एक किस्म की एलोंगेशन होती है, और इस तरह से एग और स्पर्म जो होता है या पोलन ग्रेन की जो फ्यूजन होती है उसी को हम कहते हैं फर्टिलाइजेशन या स्फेनोगेमी. तो स्टेप्स ऑफ फर्टिलाइजेशन, तो पहला स्टेप जो है जिसको हम कहते हैं कि उसमें पहला स्टेप जो है फर्टिलाइजेशन का द पोलन ट्यूब ग्रोथ, जो पोलन ट्यूब होता है उसकी ग्रोथ होती है उसको हम कहते हैं इट इज़ पोलन ट्यूब ग्रोथ. To reach the ovule, the compatible pollen after falling absorbs water and cell. जो ये पोलन होता है जब ये स्टिग्मा पहुंचता है तो वाटर को एब्जॉर्ब करने के बाद ये सिविल होता है. इस तरह से सिविल करने के बाद the pollen grain germinates leading to the emergence of a pollen tube through one or the germ pore. इस तरह से germ pore के थ्रू इसकी ग्रोथ होती है और एंटर होता है. द कंटेंट्स ऑफ द पोलन ग्रेन मूव इनटू द पोलन ट्यूब, और इस तरह से पोलन ट्यूब के दरमियान से जो पोलन ट्यूब होता है इसके दरमियान से पोलन ग्रेन इसकी एलोंगेशन होती है और यहीं से जाता है. द जेनेटिव सेल लेटर डिवाइड्स इनसाइड द पोलन ट्यूब टू फॉर्म टू स्मॉल मेल गमेट्स. The tube secretes exogenous enzymes and grows through the tissue of the stigma and style and reaches the ovary. इस तरह से इसकी ग्रोथ है स्टिग्मा और सेल के दरमियान, और इस तरह से ये कहाँ पहुँचता है इट रीचेस इनसाइड द ओवरी. इस तरह से जो पोलन ग्रेन है जो पोलन ट्यूब होता है इसकी एलोंगेशन होती है तो और ये कहाँ पर पहुँचता है इट रीचेस इनसाइड द ओवरी द ओव्यूल. तो इस तरह से जो पोलन ट्यूब की हो उसकी ग्रोथ होती है. तो उसके बाद हमारा है एंट्री ऑफ पोलन ट्यूब इनटू द ओव्यूल. पोलन ट्यूब जो होता है ये ओव्यूल में कैसे दाखिल हो जाता है. On reaching the ovary, the pollen tube enters the ovule by any of the following three methods. इसके तीन मेथड्स पोलीगेमी है, चेलोजोगेमी है, इसी तरह से मेसोगेमी है. तीन में से कोई एक मेथड ड्रॉप करके ये कहाँ पर पहुँचता है, ये वहाँ पर ओव्यूल के पास पहुँचता है. पहला है पोरोगेमी. पोरोगेमी क्या होती है विन पोरोगेमी एक किस्म की हुई ये एंट्री होती है विन द पोलन ट्यूब enters into the ovule through the micropyle, it is called porogamy. अगर ये सीधा माइक्रोपाइल के थ्रू एंटर होता है पोलन ट्यूब, अगर माइक्रोपाइल के थ्रू एंटर होता है तो उसको हम पोरोगेमी कहते हैं. इट इज़ मोस्ट कॉमन मेथड ऑफ फर्टिलाइजेशन इन एंजियोस्पर्म्स. जैसे लिली होता है, लिली एक होती है एक फ्लावर का नाम, इसमें होता है पोरोगेमी के थ्रू जो ये पोलन ट्यूब होता है ये थ्रू माइक्रोपाइल एंटर होता है. इस तरह से दूसरा होता है चेलोजोगेमी. इंटर पोलन ट्यूब इंटर द ओव्यूल होता है चेलेजल रीजन. जो चेलेजल रीजन होता है चेलेजल रीजन पर अगर इसकी एंट्री हो जाएगी तो इसको हम कहते हैं इट इज़ चेलोजोगेमी. यानी इंटर पोलन ट्यूब इंटर द ओव्यूल होता है चेलेजल रीजन इज कॉल्ड चेलोजोगेमी.
دس فاؤنڈ ان جوگلینز یعنی والنٹ، اس طرح بیوٹیولا ہوتا ہے جن کا برڈس کہتے ہیں، اس میں یہ ٹائپ ہوتی ہے، اس کو ہم چیلوز گیمنگ کہتے ہیں۔ اسی طرح سے تیسرا میتھڈ جو ہے اس کو ہم کہتے ہیں میزو گیمنگ، وین دا پولن ٹیوب enters into the ovule laterally through the integuments at any place other than micropyle چیلزل۔ جب ان دونوں میں سے کوئی سا ریجن نہ چیلزل اینڈ سے انٹر ہو نہ مائکروپائل اینڈ سے انٹر ہو، باقی کہیں اور انٹیگمنٹ سائڈ سے انٹر ہو، تو اس انٹری کو ہم کہتے ہیں اٹ از میزو گیمنگ۔ It is the rarest method of pole entry. This is seen in the cucurbita species, pumpkins, porphyra۔ تو اس طرح سے یہ بہت ساری سپیشیز میں اس پمپکن میں ہوتا ہے۔ تو یہاں پر کیا ہوتا ہے میوزک گیمنگ میں، نہ یہاں مائکروپائل اینڈ سے اس کی انٹری ہوتی ہے، نہ چیلزر اینڈ سے اس کی انٹری ہوتی ہے، بلکہ تھرو اینی پوائنٹ ادر دین دیز ٹو اٹ از نون ایز میوزو گیمنگ۔ تو اس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ پولن ٹیوب جو ہوتا ہے اویول میں مختلف میتھڈ سے انٹر ہو سکتا ہے۔ After entering the ovule, the growth of the pollen tube is directed by synergids as the latter secretes some chemical substances. The tip of the pollen tube، جو اس کا ٹپ ہوتا ہے، پولن ٹیوب کا جو ٹپ ہوتا ہے، دیٹ از وہ پولن ٹیوب کا جو ٹپ ہوتا ہے enters into one of the synergids through the filiform apparatus. Inside the synergid, the pollen tube enlarges and ruptures, releasing its contents. That includes two male gametes and vegetative nucleus inside the synergids. The tube اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ جو یہ ٹیوب ہوتا ہے تو اس سے nuclear degenerates immediately after entering the synergids. The synergids ruptures and the two male gametes are set free. اس طرح سے دو میل گیمیٹس جو ہوتے ہیں اس طرح سے ریلیز ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ہوتی ہے ڈبل فرلائزیشن۔ جو ڈبل فرلائزیشن ہوتی ہے، انجاز فار دا فرلائزیشن پروسیس از ڈبل ایونٹ unlike other plant groups. Double fertilization was first reported by Russian embryologist Sergei Navchin 1898, Lilium Morgan Lily. The same was later also independently discovered by Leo Goddard. Among the two male gametes released by the pollen tube, one fuses with the egg cell to form diploid zygote. کیا ہوتا ہے کہ ایک ایگ سیل کے ساتھ فیوز ہوتا ہے ٹو فارم دا جو یہ ایک نیوکلیس جو ہوتا ہے، ایک میل گیمیٹ ہوتا ہے ریلیز ود پولن ٹیوب، ون فیوز ود ایگ سیل، ایک ایگ سیل کے ساتھ فیوز ہوتا ہے۔ جب ایک ایگ سیل کے ساتھ فیوز ہوتا ہے تو اس کو ہم کہتے ہیں اٹ از سائن گیمی۔ ٹو فارم ڈپلائڈ zygote, the process called synegamy اور جنریٹو فرلائزیشن، اس کو ہم جنریٹو فرلائزیشن کہتے ہیں یا اس کو ہم کہتے ہیں اٹ از synegamy۔ The diploid zygote is the first cell of the embryo۔ جو diploid zygote ہوتا ہے، it is the first sign of it is diploid zygote، جو formation of diploid zygote ہے تو first cell of embryo۔ The other male gamete fuses with the secondary nucleus to form the triploid primary endosperm۔ primary endosperm جو دوسرا ہوتا ہے اس طرح سے ادر میل گیمیٹ جو ہوتا ہے فیوز ود سیکنڈری نیوکلیس، جو سیکنڈری نیوکلیس فارم دا ٹرپلائڈ پرائمری، اس کو ہم ٹرپلائڈ پرائمری، اس کو ہم کہتے ہیں ٹرپلائڈ انڈوسپرم کہتے ہیں۔ سیکنڈری نیوکلیس از دا نیوکلیس فارم آف دا فیوژن آف ٹو پولر نیوکلیس prior to the fusion of the male gamete. The process in which cells with the two nuclei fuses with the male gamete is called triple fusion۔ یہ پروسیس in which a cell with two nuclei، ایک سیل جو ہوتی ہے اس میں ٹو نیوکلے فارمیشن ہوتی ہے، اس میں ٹو نیوکلیشن فارمیشن ہوتی ہے with the male gametes is called triple fusion۔ اس فیوژن کو ہم کہتے ہیں it is triple fusion۔ اس میں زائگوٹ فارم ہوتا ہے اور ایک انڈوسپرم فارم ہوتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں it is triple fusion of vegetative fertilization۔ the twin event اور synegamy and triple fusion۔ تو اس طرح سے synegamy اور triple fusion کی فارمیشن ہوتی ہے۔ ڈبل فرلائزیشن، اس کو ہم کہتے ہیں یہ ڈبل فرلائزیشن ہوتی ہے جس میں سائنگیمی ہوتی ہے اور ٹرپل فیوژن بھی ہوتا ہے، اس کو ہم ڈبل فرلائزیشن۔ دا ٹو گمیٹس آف دا میل گمیٹ فیوز ود دا ٹو سیلز آف دا فیمیل گمیٹ گیونگ دا زائگوٹ اینڈ پرائمری انڈوسپرم۔ اس طرح اس میں کیا فارم ہوتا ہے، ایک فارمیشن آف زائگوٹ ہوتی ہے، دوسری فارمیشن آف اس طرح سے
اس میں کیا ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے فارمیشن آف زائگوٹ، اس میں ہوتی ہے. دوسرا ہوتا ہے انڈوسپرم، اس میں اس کی فارمیشن ہوتی ہے. تو اس ایونٹ کو ہم کہتے ہیں اٹ از ڈبل فارمیشن. The two gametes of the two male gametes fuse with the two cells of the female gametes give the zygote and primary endosperm cells simultaneously. اس طرح سے اس میں دو چیزیں بنتی ہیں. ایک اور بنتا ہے زائگوٹ اور دوسرا بنتا ہے پرائمری انڈوسپرم. اس پروسیس ہم کہتے ہیں، اس پروسیس آلسو نون ایز it is known as double fertilization. Dear students, today it is sufficient. Thank you.